dari nauli dari nadengganon rohami mengadopok kamuna marga situ morang ada song hatain na tujuh dohor nama jol kini masangkar asal binan huru-huruan jolo sinukun marga asal binoto pertuturan marga ama amuna apara siduli marga pangaribuan do mau lihat sama ama marga pengaribuan on masongon tulang ni helanami helata dari nauli dari nadenggan dison hami baru-baru kita tonari do burudu do peremuna do burunami ima di namar sialahon naung sisada anak bahita sisada buru jala diari nauli dengganom ma sasida pasahat adat nagok to hami jala arong to amang kujalo hami sinamot lebel ke songon betu sulang ni pahok puta alani iya mang totu mono tutulang ni helanami totu do perguna ma sinamot na hujalo hami alani i berbagi mahita dinautik merdua dinagodang arong sonari di son songon sinamot ni burutai molatung sedia man nagudang non las marohamuna oma bahwa naung buruton naung sisada anak kita sisada buru molo memang do dijulu namion buru tumorang mon ale molo dijulu ni raja ido buru pangaribu mon namang songon ni macol songon hatana to hamuna apara nami molo tung pinus bulun labo tarpar dua kami sinamot di buruton las marohamuna apara siduli. Tahan dulu Pak, foto dulu. Lewat sini Pak. jadi mau lihat mak di hamuna akhirnya ngapara ke kamu tuh harus sonari yang diduli betul angkot tikyon bacalah rohanami dumber setiap kita di bagian seserion iman ang bacalo bagi sunak ang nabi siap beredi baru di bagian tikyon jadi di pasal tamu tuh hari para anak berburu songon betul sulang satu hamil wardon ya anak kupate jadi berarti mah donot atau pakat tadi badak jadi tuh wanita hari pason jadi tuh wanita kecil umur tujuan narion ada umur hatain yang tujuan menandung bagok menan perahal tuh dia gada di dunia oh sebagai masalah juga beda paham suku tanda pengalian Madu suruh nami along ko hatain yang tujuan menandung dapuram dan tano-tano ranking meto perserangkongan Bayan tabi marpa na perhulawul pada laut to di tabi tong persikongkong saat disulumin na saat ketumatian juga hujalo hangi be songon sudah kohoktu siap beruta bagi bang selalu kita pengabdian sahabat tentu para orang kau dipahami amang na tuat kau tiba mau lihat mah apa rasiduli karena naung puasahan tuhamu na apa rasiduli nami sonarepe naik mahita marsiulu pelupa alani ama para musik nami naik mahami marsiulu pelupa doa apa rasiduli dengan bagus musik Oh,
Jadi mulai ate matutu di amat tadi batang ala di leoti dan tiki do ai patun apala di kion isun amang guru isun rohaming hula-hula muna marga situbon desa bulan di mana naing patahaton ulos pasamot tu amang guru ala margide na amang guru naung di patahat muna apala di kion lima tongon adat muna manang tulang-tulang pahokku naung pinasahat muna apala di kion disun ini pasahaton kami mak ulos pasamot amang guru ulos nagajang ulos nahapal jala ulos sitorok rabu jadi sotung di bereng amang guru gajang manang bagat ni uloson alay mangulosi tamatang niya manggoro maon alay ang guna mangulosi to din niya manggoro kuhasta di batado di gajang matutu ang manggoro umur niya manggoro asa gajang barita gabe gajang barita horas nanay si dalanan ni ang manggoro orak niya ada dohonong matutu tongon nilok ni na dua-dua ador haduk kamay na tugu-tugu di loku ador haditi tugu-tugu di horbo nang taur matua ma ho amang goru payudius pahokku saat ngatu namar nini saat namar nini matutu mesita batua perlinggoman ni si boro amat dari batado namar dua Gema hita di parol. Saat dulu saat kuotea, nunga di pasar kami urus pasar motor namang guru. Saat kita gabian jalan sidotong ma iramoti tua. Kami alani pasar urus pasar bu mahami tu mang guru kami. Beda bang ma hobat musik studi. Ito dohot tolay. Isu kami ro hura-hura muna. Dohot ilong ta. Jadi tungau penoing lamak katahon nong ilong tamon ada itu dohot tolay na. Jadi isu kami ro opat talak hura-hura muna. Dohot berapa dohot kakidamu dohot inang bau mulai. Ala lai muna siap budan berhalangan dan buiro limanya kami hula-hula muna alai naboy hadir pada saaton opak na jadi ito dohot tolay ulau ta nasa gadas sadarion nunganian liling bisa kapirohamuna nang bisa kapirohanan Nian ya doot di bawah hamu tu kami tiki mulu ni bapa nahinan dohot
naboro nahinan. Alay hita jolma holan na bersakap do anggo napasauton Tuhan debatado. Nung napitutu sau sakap tahi dada sau tahi munai. Oma ari na tinitimuna jala ari nang pinasaut ni debata tu amulai dohoto ito gimana nagpasahaton sulang-sulang kahopo amu tu hula-hula mu tu kami hula-hula muna marga situ orang jala dicur di bawah kami uloton ulot sela lae dohoto itu unang ma dibereng lae ku dohot ibototku gajang manang ulini uloton Oma ulos ring sipasaton nami ulos na hapar ulos na gajang jala ulos si Toro Prabu asalasma pamatang muna ito dohto lae nalaho mamake uloson jala gajang mabarita uli gajang barita horas nalaho si dala na muna tujulanon di ibotokku nang dohot di laiku say hipas-hipasma ho ito sitaba kesehatan nang songoni dohot laiku nalaho marbudu-budu bere nami na dua si Morianta dohot bere nami si Emilia asa ito ipasataman non uloson sa linay hudokon munang diberek kamu nilai ni uloson ito jala sa dohonom matutu songoni dok ni na dua-dua pinatikok kujur main na ito pinitagian tu dia hamu mangalakal laiku do iwotokku sa itu sima dapota persaulian saha solo saha tubotean toho metutu dirodang di bulan nunga di pasar taming ulos selaon itu dohotto lae say sa mahitong gabian jala say totong ma diramoti Tuhan tuan musik nami ning pasahat ulos hela mahami tu iboto nami dohot iboto lain nami beda mang ma musik na hukmat to si musik Iya madaron omag warna madar hela. Dari molo adong ulaw di hamu nomor dong at tubu. Pakai lai mo jala apehol lai mo di abaramu. Alai mo lo di hula-hula muno di hami ulaw. Lopes cok kamu mulai di goting muna. So itong dipakai hamu madaron lai subat judia. Doso punta itu kamu lah ikan di hok kamu mataro. Di kokakiamu mau tu baradatan ada lain. Tapi Mencoba sinar
datang seorang individu pria tahu dari besar. Jadi ini pun nilainya ulos ini jangan dari ulos ini dari sini nilainya yang ya pria. Saya kalau belajar bersahabat tidak yang tahuin kalian harus turun sama dan patuh sama rokok ya. Oke, jadi berdoa kepada Tuhan ya, kita di dunia ini tidak ada yang kuat dan kita harus samakan berdoa karena doa itu adalah berkat bagi kita ya, karena kalau doa itu ya nah. Unang terbaik. Balik. Kajulo may kamay parok pa di. Kajulo. Iya, kajulo. Lulus parok pa do pinamo man. Mari, semua namang berubah. Ala ngasih kopi, bosan tami, ulus pasang, ulus hela. Wah tadi untuk ulus natalatai. Wah, mau sehingga dengan sino. Sekian, ganti presiden ulus orang aja. Lek kamu ya boleh sih. Seorang lakla. Naling ka na nung turanginan. Alay mang ini jami tiki. Iyo ko na nung masuk ina anak itu ba? Kevin na. Kevin. Tapi kamu jawab tuh jami dah. Oke maka. Dihamu rombongan Kevin. Adiamu rombongan pemuda Pancasila. Berpikir pasantai matamu. Pemuda Pancasila. Organisasi Pemuda Pancasila. Waktu dan tempat kami persilakan.